Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца шолгӀа кхайна ю. ТӀаккха тезана Первомайский гӀала. ТӀаккха 2-1 Тезнара хьалха йоьдуш ю. Судья гена волуш. Боковой хаа дезаш дара, дон, юкъа а дай. Боковой чун дон, биа дагман. Боковой чун шаде гарийш дара. Ха лини дуй? О, биа дагман. Ага. Угловой. Рука, Мамбет, ба. Вай цхьаъ экипаж бан яри хӀу. ХӀуза буй? А? ХӀуза буй? ХӀуза буй? Ох. Узмайниг ву. Ши хенехьа чим лаьтта. Жима вар делахь, хӀара хӀотто, хӀотто. Ца чӀогӀа удар ечун. Ца удар, ца мана, жим вуй. Да, лардеш ду, лардеш. А. Так, 2-2 ю. Сравнять. Вратарь иштта юкъе. Высшим законом должен быть, да? Акклиматизироваться дина. А. Дуьхьал ловш, дӀа ца уьйш, барш. Важа дӀавада. А, на выход даёт. Важа дӀа ца вахара, на выход дӀакхаьчна. Яра. На, хазне сан грубо ловушка. Вай, это рези ца вал постоянно. Да, рези бац. Бац. ХӀорш неприкасаемый хила безаш бу, хӀорш шайна матто ловуш. Вай, бо. Алдаудин. Дерба. Вара. ДӀаведди, цул хьалха а ваьлла, донга, ца чу кхоьтту. Иза точно там, я там, может, я он Ӏиллана дем. Мамад, молодец, дика пас дина. Дика цхьа цунна тӀехьара скрытно тоьхна яра хьуна. Яра дика пас дина. Парировать дика цо. Ай, ай. Дальний, ече. Да, ече. На выход ца вели, вот такие тир. Не понял. Вот что, кого я. Севна кӀадбелла. Дуьхьа чӀогӀа левзира, что на всю мощь сих. БӀаьрг хилийта. КӀадбеллера шуна. Вуьш. КӀадбелла а ду ван. ТӀех аьлла бу, хӀа? ТӀех аьлла бу. ТӀех аьлла бу. ДогӀмаш ду церан, жима ду. И цхьа лекханиг реза вац ца хета цхьанна хӀуманна. Схьагулдина кхара. Хир вара шайн дӀаваьккхинчохь Ӏадвитина. Вай де. ТӀе баьхкина дехар деш дона. И ду-кх дона. Благодарность. Да, да. Шин цхьатерра дари дона, да. Судьяс юста езаш ю дона, цундела дӀа ца волу, и нис ву, и дӀавала йиш яц цуьнан. 9 метр юста ахь, судья. ТӀаккха бен валли ма дац. Вот игрок шен правилаш хууш ву хьуна. Шен бакъо цо иза. Мухьаммад хала делахь до чу туьйху хьуна цара. Мухьаммад вай йиши бер ма ду. И вай чу туьйху до вороташка лаьцна бажи. Даре, Абу. Даре. Хьала вай до. Хьала лоучу хенахь. Ненахошка вайгахьа чӀогӀа левзина ма ву хьалха до. Вара хоттун шайн дехошка а ца ло. Вара. ГӀире, кӀентан. Так, хӀара Анзор ву яра, и Хагай. И важа ду, важа. Ма ву боху Хагай. Цига цхьа а ма вац. Вац. А, Мовса. ХӀокху са шу тӀехь уже 12 ах яьлла-кх. 12:30. Второй тайм йолаелли? А. Кхин хан ца яьлла? Ца яьлла. Вай дела. Хьалхе. Хьалхе. Хьалхе, хьалхе. А запись я шо тӀе гойтуш ду. 12:40. Дикте. Команда перекормить йина цара, ну хилла. Мамац басвег. Ай, Дела дӀа вай, ничаба. Шайнаш бахвач. Цхьаьна хьалдевр дара, Дела дӀа. О, Дела дӀа аьлча, эт мегар ма дара. Мухьаммад дона хьалхе дуьйна вайна гӀо деш лелла ма ву футбол. Вай шуьца ловуш ма вара и ду? Бажи йоӀ. Ша команде вогӀур вара аьлча ду. Бек дона, ваийтур вац ша, ца ваийтур ша ба. Цундела хьалавеара ша ба. А? Марха гучуевлла, ламахь ло, догӀу дуй те ван? 27 гойту. Понедельник малх бу, погоди тӀехь. 28, 29, хьалавеара. Малх бу, погоди тӀехь. Солнечный гойтуш ю кхана погоди тӀехь. Солнце, понедельник. Мухьаммад оццул къахьегна кӀелхьарвелий? ХӀара. ХӀара Минат кӀант. И цхьа кино ю, «Любимец номер 13» дона. Спортсмены, важи футболисты хийцавелла. ХӀинца уьдур ву Мусар. Так, Рамзан, давай. А кхин ватайн ван, вратарь? А, Рамзан, давай. А? А, Рамзан, давай, лов команде, иза шолгӀа вратарь ма ву. Бисаев. Ловш деш ду. Молодцы. Леладеш больница керт тохий, цай тӀеме керт хосий. Цай иш вая. Бази. Цай тӀеме керт хосий, больница керт хосий. ДӀадерзаде бу? Вай ма дерзор дара, хӀинца со кӀадвелла ван бо дерзаш. Вай дӀадерзор дара. Уф, вай. Юха суббота цу хене давла да ван цхьа. Кхана кхин хӀара группа дӀаловзур ю, тӀаккха юха суббота. Воскресенье. Кхана хир бац бохуш. Цхьа вор вац бо. Белха балха болуш, бохкийла дац. Оба, я эти команды, а мало ли. Я. И дика туьйхира. Ширан, вау цо. Хине. Хина, ина, хала, хала бай. Стоя движение, дика, дика сай. Вирц догӀечу ва. Куьйга цаца кхоссалуш йо. Амади дуьхьал ладоьгӀна ву-кх. Сихо яц, паргӀат! Бер ву-кх хьалаваьлла, вирц кхоссалуш. Сихо яц, паргӀат! И десятый. И десятый номер. И чек, гандак сан виршу. Можно где? Можно, ба? КӀайник, кӀай вайн. ХӀара десятый тӀехьа. Сих ца луш, сих ца луш. ХӀара десятый хьайну. А, чӀо. ХӀара вай дон, кегийрхошца баьхкина бош. Вай юьртара дон, хӀокху Юсупов Саламу кӀант ву, восьмой номер. ТӀаккха хӀара Дадеев девятый вара, и замене цунна. ТӀаккха Хагаев шиъ ву цигахь. ТӀаккха вратарь ву. Ну, кара половина команды дон, кхин накъостий бу кхуш. Тхешан диниг дина кхара. Вуьш хьабалош берш бу, хьанна хаьа вай мичара балош. Хо, мосар вечу шу. ХӀинца кхечи мосар, а, молодец. И хала дон, яхъан дирк. Да, виса. ЧӀогӀа хилла цу. Пастам дика яра шо дика. Вот там больше. Хьуна тӀе етталучара сацайолуш мехтий ю. Магнит санна тӀелечу. Ай! От ворот. Угловой эти? От ворот бохуш ву. От ворот. Вот, дегӀан, он вела дон. Вот это, валла, вот. Нарушение. Вот. Вот минута хьалавена. Иштта ма ву. Тхо дия дайли тут нормально пикпас ю, ха. А так. Вот так. Вот так. Лаьттах туьйтуг. Мовсар. Аьтту бара. Мовсар шен коьрте йен яьлла моьттуш виснера. Да. Улле гӀоьттинера. Чехка вадовла, вадовла, ша деш хьалдовла шу. Прицелиться дайчина вуху тӀе. Мовсар цхьаъ тохьара. Вадовла! Василик. О, ма чӀогӀа. Ког тасабелира цуьнан. А? Да, переход идти. Ког дӀаса тасабелла, ла роль. Нарушение вообще, да. Дика задумка яра. А? ТӀехьа, вода а дика вода. Чехка вода. Цуьнан цхьа ши буьрка. Больница керта. Опа! Угловой. Угловой. Опа! Опа! Ай! Удар, да? Ох ты! Шок тён сатуеш ю. После свистка дон ударить, жёлтая карточка аьлла дезаш ду. Мовсаре, туэт, Мовсаре! Дигирту удачно, да, Саша? Ладно. Вратарь дика ву. Мовсаре туэт, нет. До десятку творится. Шен луъург оттийш ю те. Ма стаг оттийш ю. Ю. Ух ты! Эццахь цхьа а вон вац, дам хаза теттира. Цига цхьа а ларор вац, цига. Цига, хила ца лар му. Хумпар, хумпар. Мовсар хьекъал ду, шу цо саз дӀало. Цо шега ца сацо. Хьал дика ловш вара, вазвелла хӀинца. Та хочу. Ма валайта, ма валайта. Вовши дӀатухуш, я, это, дӀаволуш ву. Ца кхийти. Вовши. Ца хаьа. И во, и чахкочу, и опасно. Ша тасайл галвели, цу тӀекхийта. Красный гайцун. Муса, чукъа вайша. Дуде, ну думе. Молодец. Да, я.